тобой лишь друзья. И ровно я дышать научилась. Тебе верну всё то, что дарил. Легко сотру в мобильнике строчку, а ты забудь, что мне говорил. И на любви ставь жирную точку. Прости, мальчишка, такие дела. Прости, мальчишка, так фишка легла. Прости, мальчишка, такие дела. Прости, мальчишка. Прости, мальчишка, такие дела. Прости, мальчишка, так фишка легла. Прости, мальчишка, такие дела. Прости, мальчишка. Замкнулся для меня. Алый круг и маску без лица. Я шут, я Арлекин, я просто смех. Без имени и, в общем, без судьбы. Какое право, дело вам до тех, над кем пришли повеселиться вы? Арлекино, Арлекино, нужно быть. Цо вагон Кизилюрталда чӀехье. А цояб гьаниб бачӀихъале. Хъали ба, щиб гьеб бачӀа щиб? А, щиб гьеб? Ле, амма хӀорцӀас мал бугебиги, боцӀи бугеб чахъдал гъвари. А, хорошо, хорошо. Арик, привет. Щиб жо? Я. Дун дуе ахӀи ккуроха. Айдемир Османовичилан абула дида. Айдемир Османович, дида ракӀалде ккун букӀана. Дуда щиб гурдо ракӀалде ккуген, Саида? Дос букӀан жо, всё, всё. О! А, машина, нет, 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 вот. Ёлка, биххун гьечӀо. Ща щиб ккараб? КӀочон гьез бахъана, Айдемир Османович. Духъе тӀад риччанзачун хутӀула приёмалда. Щив ваги? Личный вопросы. А личный гьал вопросал рукӀунаха, Саида. ТӀехь бахъизе гӀарац къваригӀарал поэтаз. Гьез рукӀуна гьел личный вопросы. Ой, эбигӀан хӀалакъав чиги гьечӀо, амма цо дуй мунпагӀат бугӀада чиги гьечӀо. Саида, дуда лъала цо хабар рекъезаби. Я гьечӀилан аби, я цо щиб бугони жо ур. Ой, ой, Айдемир Османович, гӀемерал гьерсал рицун, Аллагьасукьа хӀинкъун. Ой. Анкьго досул ани хьвадин. Охрана эсуги лъикӀа гьодуллъи ккун бугоан, анкьго дагьал ани хьвадин. БитӀахъе вацал гӀадин житлъун гьезул. Вахле, интересно. Интересно? Аллагьу. А, интересно. ЦебегӀан цӀакъ бечедагӀан ретӀел, цебегӀан хвараб ретӀел гьечӀоха, гьабсагӀат дица лохӀи. Бихьулеб буго, вац. Гьаб дир бакӀ буго хали гьаб. Гьаб буго цадахъ аренда хӀалтӀизабулеб буго. Билгьала. Кинабго лъалеб буго, васле, дуда. ГӀажаиб-гӀажаиб буго, васле, нуж. Нужеда ракӀалде ккола, гьаб гӀарац, гьаб хӀалтӀичӀони бичӀчӀулеб жо бугин гьабила. Аллахъ, вац, арендаялъухъ кье, налогазухъ кье, хӀалтӀухъабазе кье. Аллахъ, хӀалтӀизе кколеб буго хали, хӀамул киниги. ХӀалтӀизе кколеб буго гьамма. Дида бищун буго, вац, гьеб. Гьаб анкьабго рекъезе, мировой кризисги бихьуларищ, вац, бачӀунчӀан? ХӀакимзаби гӀаги кире, вац, ралагьун бугила. Ле, мун журналистищ? Кин, вац, журналист? Кин, вац, журналист? А, къадарухъан. Къадарухъанги гуро, вац. Вац. Артист. Ага. Творческий вечер гьабизе къваригӀун буго, гурищ? Гьеб творческий вечер дица цебего абун. Дун хутӀун вукӀана, дицаги абун. Я, вац, дидаса дуе щиб босараб? Щибги гуро, вац, щибги гуро. Вац, гьаниб щибизе вачӀарав чи, вац, мун? Дихъе щибизе вачӀарав мун гьаниб? Айдемир ГӀусманович. Мун вачӀун вуго духъе. ГӀарбацги босун. Щибиле? ГӀарбац? БичӀчӀичӀо. Уха, Айдемир ГӀусманович. Дуе арендаги кьезе ккани, налогалги кьезе ккани, хӀалтӀухъабазе гӀарац кьезе ккани, Айдемир ГӀусманович, гӀарац къваригӀунарищха? Дида бичӀчӀанахъе, дида бугеб гӀакъубаги бихьун, мун вачӀун вуха, дие кумекалъе гӀарацги босун. Уха, Айдемир ГӀусманович. Биллагьи, жеги гьедин чи вачӀун винчӀо хали аскӀове. Кьеха. Гьедин бигьаго кьолеб иш гӀарац букӀун, Айдемир ГӀусманович. Я, вац, духъ гӀарацги бугунани. Дихъ гӀарац буго. Дие кумек гьабизе бокьунги бугунани. Гьебги буго, гьебги буго. Вац, гьелдаса бигьаяб жо щиб хали бугеб? ЦӀокӀкӀун лъе, вац, гьабалда пачкаби. Дагьаб цебегӀан, Айдемир ГӀусманович, мун мунго вукӀана кӀалъалев, гӀарац къваригӀарав чи дил хӀалтӀизе кколилан абун. Чай, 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 чай. Ле, мун дида хӀалтӀи малъизе вачӀарав чийищ ле? Так, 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 гьудулав чи, артист. Цо бухъинабе цо гьадаса къватӀибе. Гьадаб дир охранаги бачӀун хвахъги ккун восун гьениб бокьун батичӀо хехабун. Маш, маш, гьаниса. Айдемир ГӀусманович, дуда мекъи бичӀчӀана, вац, дуда. Дуда мекъи бичӀчӀана, Айдемир ГӀусманович. Дир цо лъикӀаб пикру буго, Айдемир ГӀусманович. Дур гьале гьаб фирма лъикӀлъизе. Э! Дир гьаб ботӀролъ пикраби гурищ? КигӀан бокьаниги руго. Марш гьаниса, марш, марш. Айдемир ГӀусманович! Айдемир ГӀусманович! Дир пикруялъ, цохӀо-цохӀо 25 миллион кьела, Айдемир ГӀусманович. А мун щиб гьаб, миллионал босизе нечонищ вугев? Миллионалги дуеги те. Гьале, гьале, биса. Айдемир ГӀусманович, дихъан бажаруларо, вац, дихъан бажаруларо, амма духъа бажаруларо. Я, вас, дида бичӀчӀулев гьечӀо дуца бицунеб. Я, бичӀчӀине ккун хадуб мун дихъ гӀенеккулев нечӀелъул хали, Айдемир ГӀусманович. Я, вас, духъа гӀенеккизе заманищ вацани бугеб? ТӀасалъугьа. Айдемир ГӀусманович, Мухтар вачӀун вуго. А, Заира, я Мухтарида цо парел лъабтана, гурищ? Хорошо. Гьале, цо бичӀчӀизегӀан гьабе хали цо. БичӀчӀизабе, ва. Айдемир ГӀусманович, дие бокьун буго. Дуца Алла Пугачёва Дагъистаналде ахӀизе. Алла Пугачёва Дагъистаналде ахӀилан абун букӀана, Айдемир ГӀусманович. Я, гьудулха, гьадай Пугачев! Гьаниб ахӀазе ккана хъваригӀунщинаб гӀарац, гӀарац. Алла Пугачева гьаниб йикӀ. ЙикӀ, вацин. ЯтӀанищи? Гуро, гьаниб йикӀана, вацин. Ага, ага. Алла Пугачева бетӀер артист. Дагъистаналда йиго. Алла Пугачева бетӀер артист. Гьелъухъ гьечӀо я гьезул хӀал. Гьелъухъ гьезул хӀал, Айдемир Османович. ХӀисаб бехали, Айдемир Османович. Бажарула, Айдемир Османович. Духъа бажарула. Духъа бажарула. ГӀадамал, гӀадамал, Алла Пугачева. Гьеле гьей гӀаданги батӀаб гьаб бахъизе лъаларев чи жо сана гӀарац кьун концерталда вачӀун. Айдемир Османович, киналго гӀадамал цӀодорал рукӀаралани, лъиениги цониги гъурущ щоларав вац, Айдемир Османович. Гьаб фонограмма сундуе бугеб жо, а? Фонограмма. Фонограмма. Фонограмма гьеб щиб жо? Я, щиб абулеб жо? Ассаламу алейкум. Алейкум. Ва алейкум салам, Мухтар. Я, вац, гьанже гури, гьанже мун ахӀелилан вукӀана дун. Цоли гьасул цо чӀанда лъугӀулар бухутӀана хъале. ЛъугӀинего лъугӀунареб хабар букӀине бегьулищха, Айдемир? Дун жеги вахъун чируталда щвезегӀан ине кколев чи лъидал. Мухтар, жеги чируталда ине жеги заман буго хъале. Цо гьале гьес бицун цо гӀинтӀамец.